Krõõt vaatas meest, kes hobuse kõrval kõndis. Vaatas hobust, keda isa kodus näinud sündivat ja kasvavat. Mõlemad tõttasid täiel samul, nagu ootaks neid õnne ees. Ja äkki tuli tal meelde, kuidas kodus oli aru peetud. Peab ta oma praeguse mehe kosjad vastu võtma või tagasi lükkama. Ja kõik, vanemad, vennad, võed, olid otsustanud. Sellele mehele võib minna. Tema jaksab ja oskab naist toita. Imelikult oli tol korral tundunud, et räägiti tema toitmisest. Kas siis tema ise ei oska tööd teha, et ise end toita, nagu iga teinegi tervete ihuliikmetega inimene?